สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ. Dawˇ nawˇ nyi ma haꞈ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Teˇ hpaˍ law k'o nyi ma haꞈ hehˉ le, teˇ hpaˍ law k'o maˇ nyi ma haꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, ngaˬ law k'o nyi ma haꞈ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve, nawˬ hui aꞈ sa taˇ maˇ g'a k'aoˍ maˍ ve kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Chi vuiˬ laˇ ve hk'a k'ai le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'e k'ai le, kaˇ daꞈ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hello, hello, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, awˬ hkawˇ daꞈ laˇ, maˇ daꞈ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa peuˬ k'ai chehˇ ve vaiˇ jaˇ le naˍ liꞈ awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ. A lo, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ hk'awꞈ caˇ geh heꞈ dawˇ kaꞈ, hk'awꞈ caˇ geh heꞈ dawˇ kaꞈ, awˇ ha pa k'awꞈ loꞈ la-oˬ law k'oˆ ma le. A lo, vaiˇ jaˇ mehˍ. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le le chaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ law le awˬ hkawˇ toˉ k'o, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ naˍ dawˇ leh chehˇ a nyi ve. Ngaˬ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh kaˇ k'o awˬ bon maˇ g'a naˉ le shu awˬ pon. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te-a leh, mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te-a leh, mvuhˇ tawˍ tawˍ-a leh le, mvuhˇ haw hk'aˇ suh le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ haw k'awꞈ meuˇ baˬ heˍ laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw k'o fuˍ fuˍ te leh, mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ tawˍ tawˍ-a-oˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Facebook paˇ-oˬ, Facebook paˇ-oˬ, nyiˇ ha leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ, 98 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ ma, mvuhˇ tawˍ tawˍ-a leh, mvuhˇ haw fuˍ-e te-a leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ paˍ k'oꞈ-e sheˍ ve mvuhˇ haw meuˆ baˬ heˍ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ. Laˬ hehˉ dawˇ ve teˇ haˉ teˇ haˉ ehˍ hk'ehˍ teˇ te-a laˇ ve le ehˍ hk'ehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ suhˍ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o-e, maˇ laˬ law k'o leh meuˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ huiˍ la laˇ kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve le, a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve. Hawˬ chi hawˬ moˍ ve awˬ shaˉ hkehˇ la ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ kaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Awˬ bon te leh Facebook paˇ awˬ 361 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ oˬ, a pi na ri hpaw cai le. Facebook hk'aw maˇ heˆ kaꞈ le, YouTube hpawˇ ceh tiˉ hpu daꞈ mawˬ daꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ laˬ htaˇ TLCC bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh, awˬ shehˍ ma awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ-a oˬ mehˍ le. A pi na li hpaw cai le, a pu a pi ehˉ haꞈ lu diˬ jaˇ ve chaw mawˇ ehˉ teˇ ca hpehꞈ ve lawˬ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ lawˇ tehˉ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ te laˇ ve le. Daꞈ jaˇ le, ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mawˇ keu hawˇ ve daꞈ jaˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pi na ri hpaw cai Facebook hpawˇ teˇ haˉ le le yawˇ hk'a dehꞈ taˆ la leh na chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, mehˆ hpfuhˇ awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ g'a mawˬ daꞈ jaw naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ TLCC bon pawehˇ lonˉ te htaˇ, nu awˬ ciˇ hai awˬ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Leh awˬ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo TLCC bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo, k'e kuiˬ awˬ hk'aw lo le haˉ kuiˬ piˇ laˇ ve, ca laˇ ve TLCC awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ bon awˬ vuiˬ yuˬ leh le haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ TLCC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ, tawˇ yaw tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ leh le TLCC htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. TLCC bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. TLCC hpaˆ 21 le, ngaˬ hui awˬ hpaˆ 18 chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon moˍ le teˇ g'aˇ teˇ moˍ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo teˇ chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon moˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ g'a muiˬ daꞈ leh teˇ geh bon kanˉ suhˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hu te k'ai ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hpaˆ 19 laˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ a do awˬ moˍ hpaˆ 19 yoˬ le. Saˍ laꞈ a do awˬ moˍ geh kaꞈ k'ai ve cawˬ hk'awꞈ bon pawehˇ lonˉ te ve teˇ moˍ le le geh k'ai ve mehˍ le. Hpaˆ 18 k'ai a k'o, hpaˆ 19 te k'o, hpaˆ 21 le teˇ moˍ le le k'ai oˬ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw gaˬ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ mehˍ, teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o maˇ gaˬ k'oˆ le le. Htaiˇ liˇ ve ceh tiˉ gaˬ ve le, hpaˆ 18 ceh tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ chaw a loˉ le te ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ gaˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ma mvuhˇ cha chiˆ hk'aˬ ma haw k'oˆ kaꞈ le bon hkawˇ na la ve maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'aˬ teˇ moˍ geh awˬ k'e kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Nawˬ TLCC bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti law k'o, awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ gawˇ tu ceˇ le, gawˇ tu teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A nyi sawˉ g'aˆ nehˆ te leh a nyi ve mehˍ jaˇ law mehˍ le. Gawˇ tu chi le g'aˆ nehˆ te leh k'o mehˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ k'e kaꞈ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ le, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve yaˇ dawˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ leuˉ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve le, hpu k'awꞈ htawˇ piˇ kaꞈ taˇ htawˇ laˇ jaw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpfuhˇ taiˍ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o, hpehˇ yawˇ yaˇ k'o haˆ haˆ na e piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ hk'aw a tcuhˉ naˍ laˇ leh le ngaˬ kaꞈ Hk'awꞈ hk'aw a tcuhˉ naˍ laˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh naˆ tsuhˇ mehˍ a ve te ve le. A laˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ k'aˉ la. Hpaˆ 24, hpaˆ 19 maˇ heˆ law mehˍ le. Oˇ hk'e le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ a do awˬ moˍ hpaˆ 24 law le. A lonˉ nawˬ neˇ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Saˍ laꞈ a doˬ awˬ moˍ hpaˆ 24 law mehˍ le, hpaˆ 19 maˇ heˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'a hpawˇ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve suhˉ le, ha pa suhˉ 8 nyi 9 nyi 10 nyi 11 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, awˇ nyi awˇ haˉ g'aˆ tzuhˬ le g'aˆ hpu tzuhˬ hk'aˆ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ceˇ mehˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le 50 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee pawehˇ htaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ le nawˬ. G'aˆ tzuhˬ hk'aˆ le shawˉ hpeuꞈ, ha pa suhˉ 8 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ taˍ loꞈ e ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 6 naˍ riˍ htaˇ hpaw pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ shawˉ hpeuꞈ law k'o chaw kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mvuh mehˍ. Nawˬ awˬ g'aˆ hpu tzuhˬ hpawˇ laiˉ soꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ le. 50 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee le dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laiˉ soꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhˬ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ le saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve taˍ leh maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve htaˇ hk'a gaˬ hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o nawˬ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ soꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ le awˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ k'ai gaˬ ve law k'o nawˬ hui k'ai maˇ gaˬ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ gaˬ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo internet daꞈ ve law k'o laiˉ soꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ awˬ le 50 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ le. G'aˆ tzuhˬ hk'aˆ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ laiˉ soꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaw na hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca na la hpehꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve te leh maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve hk'a gaˬ kuˬ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca nyi ca geuˆ la leh le teˇ geh g'a ga ha lehˬ piˇ laˇ mehˍ le. G'aˆ tzuhˬ hk'aˆ 50 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ le taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ shawˉ awˬ k'o nawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ ca k'awꞈ yuˬ laˇ mehˍ le. Shawˉ awˬ le nawˬ g'aˆ tzuhˬ hpawˇ taˍ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ, a hpeuˇ meh tehˉ awˬ kaꞈ ceˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ suh mehˍ. Teˇ hkui k'o saˍ laꞈ ma tawˇ paoˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ oˬ ceˇ. Oˬ le, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า suh ve ceˇ, mvuhˇ haw laˬ ve hehˉ a k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ laiˬ te leh le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ oˬ ve kaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o nawˬ g'aˆ tzuhˬ hk'aˆ awˬ liˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 6 naˍ riˍ htaˇ hpaw pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ geh mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. YouTube hpawˇ 397 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ g'a taˍ heˆ ve mehˍ chi teˇ hkui le. Hpehˇ yawˇ kaꞈ yuˬ e laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, ca yuˬ la mehˍ le. Hk'a dehꞈ pfuhˇ e laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ le, ca yuˬ la hpehꞈ ve. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˍ heˆ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. จังหวัดจันทบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te aˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. จังหวัดจันทบุรี hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ lawn sha taˇ kaˇ feu laˇ ve. Chi teˇ ceuˬ sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ ceuˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ heuˆ la ve naˉ le peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ heuˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon naˉ le sha taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh peˍ pa k'ai tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ le ประธานาธิบดี Donald Trump le taˆ la ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ ve ภาษี taˆ ve ceˇ, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ภาษี taˆ ve ceˇ le a loˬ. Taˆ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ maˇ k'oˆ, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ ve mawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le hk'aˆ ve naˉ, aˬ ma te leh k'oˆ k'o ภาษี taˆ laˇ k'o hawˇ ve kaꞈ g'a hk'aˆ ve le. Hk'e k'o, hello, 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 eˬ, kaˇ mehˍ, a k'oˆ nyi, a k'oˆ nyi. Yaꞈ puiˉ leh รายการ caꞈ ve maˇ g'a hto tcuh sheˍ mehˍ. Teˇ hkui leh รายการ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ haˉ k'oˆ a loˬ, teˇ pawˆ teˇ chawꞈ tawˆ e piˇ, tawˇ shaˍ tuˬ cawˬ ve ceˇ le. Eˬ, haˉ k'oˆ loˬ. Tawˇ shaˍ ceˇ. Eˬ, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Eˬ, Caˬ hpeuꞈ leh Lawˇ suhˉ. Eˬ, eˬ, Caˬ mawˇ. Eˬ, eˬ, haˉ k'oˆ k'oˆ yaꞈ ngaˬ teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh tawˆ e chehˇ a ve haˉ k'oˆ. Eˬ, eˬ, teˇ hkui nawˬ maˇ meh le. Lawˇ suhˉ meh ve, Lawˇ maˬ hkehˇ awˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma g'aꞈ ca ve laˇ. Nawˬ ve awˬ nyi ma maˇ meh ve naˉ. Naˍ mvuh haˉ meh ve hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve le nawˬ ve awˬ nyi ma. Awˬ nyi ma naˍ mvuh haˉ meh ve ceˇ le, maˍ iˉ tehꞈ mehˍ sawˉ lawˇ hpawˇ hk'e chehˇ a ve k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Nawˬ awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ ve law k'o nawˬ viˉ paˍ le Lawˇ maˬ hkehˇ awˬ lawn a ve ceˇ mehˍ le, nawˬ aꞈ ca mawˬ daꞈ la ve teˇ g'aˇ a shu aꞈ shaˍ piˇ naˉ. Caˬ hpeuꞈ hk'aˬ chehˇ ve le teˇ g'aˇ awˬ Caˬ hpeuꞈ a. Caˬ hpeuꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, awˬ nyi paˍ laˇ Caˬ hpeuꞈ a. Awˬ viˉ paˍ le, Caˬ hpeuꞈ awˬ nawˬ viˉ paˍ le. Caˬ hpeuꞈ le, awˬ viˉ paˍ Caˬ hpeuꞈ kaꞈ le nawˬ nyi paˍ Lawˇ suhˉ nawˬ Lawˇ maˬ hkehˇ awˬ le law a ve ceˇ mehˍ le, nawˬ aꞈ ca mawˬ daꞈ la ve ceˇ. Awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ ve law k'o, a ciˉ caˇ daꞈ laˬ sheˍ le, เบอร์โทร hk'aˬ ve a caˇ daꞈ laˬ tuˬ le, caˇ daꞈ laˬ k'o. Maˇ heˆ, เบอร์โทรศัพท์ hk'aˬ ve g'a caˇ daꞈ laˬ ve le, laˬ k'o naˉ le, nawˬ nyi paˍ nawˬ viˉ paˍ hui, nawˬ nyi ma nawˬ viˉ paˍ hui. Hk'aˬ hk'e naˉ, เบอร์โทร chi ve nawˬ te laˬ chehˇ ve chi ve le. Hk'e k'o ngaˬ g'aw laˇ mehˍ le, naˍ mehˍ le, 0973180100, 0 k'awˇ suhˍ shehˆ teˇ hiˉ 0 teˇ 0 awˇ, โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve a ciˉ te k'awꞈ la ceˇ le. Nawˬ ve awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ le, awˬ nyi paˍ Lawˇ suhˉ law a ve ceˇ mehˍ le. Eˬ, nawˬ Lawˇ maˬ hkehˇ hpawˇ law a ve ceˇ le. Hk'e k'o g'a kaˇ ve law k'o a ciˉ caˇ daꞈ k'awꞈ la sheˍ ceˇ. Yoˬ laˇ. Eˬ, OK, OK, hk'e k'o eˬ, shaˍ kaˇ tawˆ e awˬ ve, awˬ hkawˇ tawˆ e awˬ ve yoˬ naˍ k'o g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ awˬ ve eˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ. Shaˍ awˬ ve law k'oˆ piˇ-oˬ, kaˇ awˬ ve sheh nawˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ. OK, OK. OK, OK, OK. Eˬ, le Lawˇ maˬ hkehˇ awˬ lawn a ve ceˇ le. G'a kaˇ ve law k'o le, a ciˉ caˇ htaꞈ caˉ hto piˇ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca daꞈ la ve ceˇ le. OK le. Tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le รายการ taˍ yoˬ le. รายการ taˍ yoˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ maˇ g'a taˍ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn teˇ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chaw paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, hawˉ chawˇ hawˉ moˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a puiˉ tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve lehˬ nyiˇ hpawˇ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve awˉ lawˉ teˇ hpawˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh le awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ a cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ le. Awˬ lawn k'o aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ lehˬ วันจักรี awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. วันจักรี awˬ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ jehˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ teh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi htaˇ leh kanˉ k'awꞈ taˍ te tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo hpaw na chehˇ ve kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ leh chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ lawˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh awˉ lawˉ peu yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi hk'a gaˬ hk'e k'o shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ law mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le ภาคอีสาน awˬ na hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo lehˬ, กรมปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ taˍ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ lawˬ le gu heh leh faˍ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 20% taˍ leh 30% cawˬ ve law. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi law k'o, le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ heꞈ law mehˍ. 10% taˍ leh 20% hk'e cawˬ taˍ heꞈ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le กรมปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ le 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, le chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a mehˍ teˇ hk'awꞈ le le a k'oˆ k'o le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ ve a shawˍ law k'o, maˇ maw maˇ maw law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shu tuˬ lawˬ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ taˍ loꞈ e ve 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ gu ve mvuhˇ hawˆ mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve lawˬ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve k'oˆ ma le, mvuhˇ awˬ ตำบลช่างเคิ่ง le อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh sehˆ hk'aˆ le mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ meuˆ baiˍ leh suhˆ cehˬ meuˆ hteh leh le yehˬ beh a ve buiˬ k'uˉ maˇ k'oˆ le buiˬ k'uˉ taˍ leh kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ paiˍ ve ceˇ le. Luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la hpawˇ kanˉ te paˍ leh awˬ นายอำเภอแม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh สำรวจ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, moˬ sehˆ moˬ hkawꞈ moˬ 18 ceˇ อำเภอแม่แจ่ม awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 3 นาฬิกา คร่ง taˍ leh 5 นาฬิกา คร่ง ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ law le, la paˇ awˬ kaꞈ hehnˇ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ อำเภอเสริมงาม le จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la ve ceˇ le luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ awˬ อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง hpawˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. แม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o a loˍ chaw Ceˇ maiˍ kaˇ yaꞈ k'aw สารภี teˇ caˆ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ laˇ k'o le kaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ jaw k'ai mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˉ meh haˉ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ haw laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le suhˆ k'aˉ mehˍ hteh ce laˇ ve ceˇ. Le suhˆ k'aˉ hteh ce laˇ leh aˬ laˬ hk'e kaˆ teꞈ ceˇ k'oˆ ma awˬ bon daꞈ heꞈ maˇ teꞈ heꞈ naˉ le. A loˍ le kawˆ jaˇ le yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ ต้นยาง k'oˆ ve suhˆ cehˬ lonˉ yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ haw laˬ htaˇ law k'o yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ jaw k'ai mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaˇ yaꞈ k'aw สารภี teˇ caˆ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˆ k'aˉ hteh ce la leh kaˆ teꞈ ve chaw kaꞈ teꞈ pehˍ ve k'oˆ leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a naˉ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o le 3 naˍ riˍ 20 naˍ htiˇ htaˇ ceˇ อำเภอสารภี hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ law le สารภี teˇ taw aˬ ma te อำเภอสันทราย mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le mvuhˇ haw cehˬ laˬ ve teˇ haˉ teˇ haˉ e kaꞈ mvuhˇ haw laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ k'o e teˇ kaꞈ teˇ suhˍ le miˬguiˬ kaꞈ maˇ nehˆ gaˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ peuˬ sheˍ-oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬ hiˆ ve maˇ jehˇ k'oˆ ma le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ leh miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ lonˉ le Sky Rider k'oˆ ve le awˬ caˆ lonˉ chi teˇ caˆ le nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ lo hpanˍ ve ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ jehˇ mehˍ. Hk'e te leh le ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ heuˆ la ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh ma mvuhˇ miˬ chaw dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Miˬ tcuhˉ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui miˬ hiˆ leh miˬguiˬ piꞈ a ve le Reuters le Sky Reuters k'oˆ ve awˬ caˆ lonˉ le miˬguiˬ piꞈ a ve Sky k'oˆ ve awˬ caˆ chi teˇ caˆ nawˉ mvuhˇ chi naˆ awˬ te veu laˇ leh Mandalay awˬ te leh Ci le, Tawnyi le, Naypyidaw, เมืองพะโคน te leh Yaˍgonˍ hk'a geh huiˍ la ve ceˇ awˬ caˆ chi teˇ caˆ. Chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a caweh piꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, miˬguiˬ piꞈ ve naˉ le. Hk'e te laˇ leh chi ve teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ tzuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma, tzuhˆ a laˇ k'o miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ ve le. Miˬguiˬ, miˬ hiˆ leh miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ chi tzuhˆ ve ceˇ le. Tzuhˆ k'ai tzuhˆ laˬ chi hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ ve. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw le chaw suh ve kaꞈ 30000 g'aˇ hpaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Naˬ ve kaꞈ 90000 g'aˇ ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o le yehˬ paˆ tiꞈ pehˍ leh oˇ, yehˬ paˆ tiꞈ a ve awˬ to hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ve mehˇ a ve kaꞈ 900 g'aˇ cawˬ heꞈ ve ceˇ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le yaꞈ puiˉ haˆ. Hk'awꞈ hk'awꞈ naˍ laˇ ve k'oˆ ma le, aˬ ma te naˍ maˇ suh. Hk'awꞈ hk'awꞈ naˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ lo le miˬ paˆ tiꞈ pehˍ ve teꞈ naˍ suh awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le. Chi teˇ hkui mehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ heꞈ ceˇ. Ha k'aˉ jaˇ, laiˉ g'aˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Lawˬ k'aˉ pfuhˍ paˇ awˬ hehˆ puiˉ hk'aw hpaw chehˇ tuˬ a ve yehˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ba mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ e leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, laiˉ mvuhˇmiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ le caꞈ poˍ a teˇ pawˆ tiˉ mawˇ g'awˬ veu laˇ leh, nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ miˬ hiˆ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga laˬ ve caꞈ poˍ hk'aw mawˇ g'awˬ e laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ ga laˬ, laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ga daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve miˬguiˬ piꞈ a ve le awˬ hk'aˇ lo Sky Rider k'oˆ ve chi teˇ caˆ chaw jaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve maˇ jehˇ heꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ ngaˇ e piꞈ ve k'oˆ le nyiˇ hk'aˇ hk'e te nyiˇ paˉ hk'e pehˍ ve naˉ. Hk'e te leh chi ve hk'e te tzuhˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le miˬ hiˆ ve maˇ jehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ lo kaꞈ miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ chehˇ heꞈ ceˇ le. Heh kuiˬ k'o awˬ ti law k'o heh ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ hiˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mui faˇ awˬ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ le, miˬ hiˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ hk'e k'o le nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ hiˆ ve chi kaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ awˬ le mui faˇ awˬ miˬ hiˆ ve 12 pawˆ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, viˬ a hehˉ teˇ taw hpawˇ chi ve lehˬ aftershock maˇ heˆ ceˇ, ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le miˬguiˬ le miˬguiˬ awˬ hk'oˆ awˬ ve chi tzuhˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma chi htaꞈ pa taw mui faˇ hpawˇ kaꞈ 3.3 magnitude le, miˬ hiˆ hehˇ ve htaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chi ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve teˇ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mui faˇ teˇ taw le nawˬ awˬ meh aiˉ hpawˇ te leh viˬ a hehˉ hpawˇ ve chi kaꞈ miˬ hiˆ leh miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma le maˇ jaˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve tzuhˆ a laˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le miˬ hiˆ ve hk'a peu-eˬ 12 pawˆ ceˇ le. Hk'e te leh hehˇ ve law k'o kaꞈ 3.3 magnitude hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le. A loˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ yehˬ te chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, miˬ hiˆ ve chi lehˬ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e te leh neˉ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Neˉ hui awˬ pa awˬ niˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sa taˇ a yiˇ uiˍ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ kuˉ uiˍ hk'aˇ suh chehˇ a ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui awˬ pon dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haˉ gaˆ taˆ la ve mehˍ le. Awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ le hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ dawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le sa taˇ chi teˇ lawn aꞈ na heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˇ ve กรมอนามัย hpawˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yawˇ hui peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Naˍ kuˉ g'uiˬ le, naˍ kuˉ g'uiˬ yoˬ le. Mehˆ aiˉ hpawˇ huiˍ la ve naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la taˍ ve chi naˆ tsuhˇ สาร le, สารตะกั่ว k'oˆ ve le, สารหนู leh สารตะกั่ว awˬ leuˉ cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ chi awˬ hk'oˆ lo le iˉ kaˆ hehˉ ve, iˉ kaˆ yehˇ ve le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ yuˬ dawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˍ kuˇ g'uiˬ chi teˇ hkui iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ kawˆ tuˬ naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma yaꞈ la ve law ceˇ le. สารหนู leh awˬ taˍ kuˬ awˬ leuˉ cawˬ ve law ceˇ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw กรมอนามัย hpawˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˇ hehˉ taˇ yehˇ ceˇ le, ngaˇ kaꞈ taˇ ca caˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ leh naˆ tsuhˇ สาร le teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ heuˆ la ve ceˇ, iˉ kaˆ kaꞈ tiˍ hpfuhˇ e k'ai ceˇ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ naˍ kuˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˬ hpawˇ yaꞈ la ve le k'oˆ k'o le, nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ meuˇ shaꞈ hpawˇ yaꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hpawˇ sehˉ duˇ ve naˉ le, shiˍ duˇ sehˉ duˇ ve teˇ hpaˍ te jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh miˬ kaꞈ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ law k'o miˬguiˬ hawˇ le, aˬ ma k'oˆ le สนิม hk'e le, iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ kaꞈ aˬ ma k'oˆ le yawˇ taˆ ve hk'e le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le, shehˆ le kawˆ lawꞈ lawꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมอนามัย hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ taˇ hehˉ gui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ taˇ yehˇ ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, maˇ daꞈ kehˬ ve ceˇ le, naˍ kuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ pa ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve naˍ kuˇ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ iˉ kaˆ hehˉ gui ve kaꞈ taˇ te heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ kuˇ g'uiˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ สารตะกั่ว teˇ hpaˍ leh le สารหนู teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le, tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ ve kaꞈ le, naˍ kuˇ g'uiˬ hpawˇ k'o maˇ liꞈ guiˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ maˇ daꞈ leh awˬ le, iˉ kaˆ maˇ daꞈ leh awˬ, naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ yaꞈ la ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, mehˍ aiˉ hpawˇ ve การประปา hpawˇ le, meuˇ faˉ hpawˇ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpawˇ k'oˆ ve le, yawˇ hui naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ chawꞈ yuˬ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa te a ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Mehˍ aiˉ leh meuˇ faˉ hpawˇ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa yehˇ chehˇ ve chi lehˬ, naˍ kuˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ chawꞈ leh yehˇ a ve maˇ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le, hteˇ k'o k'o, naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ awˬ suhˉ pa ve ceˇ mehˍ le, nyiˉ ehˍ k'ai ve ceˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e na maˇ suh. Hk'e k'o, naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˇ liꞈ guiˇ sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, siˉ kaꞈ pa leh awˬ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ le, iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ kuˇ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ chehˇ a ve, naˍ kuˇ g'uiˬ hk'aˇ suh chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˇ hehˉ guiˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ aiˉ hpawˇ meuˇ faˉ hpawˇ le, nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ naˍ kuˇ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ le. Naˍ kuˇ g'uiˬ, hk'e k'o naˍ kuˇ g'uiˬ chi teˇ hkui iˉ kaˆ yaꞈ la ve maˇ daꞈ kehˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ pawˇ yaꞈ la ve law ceˇ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กรมอนามัย hpawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, สารหนู leh awˬ สารตะกั่ว teˇ hpaˍ naˍ kuˇ g'uiˬ hk'aˇ suh yaꞈ la taˍ ve pawˇ yaꞈ la ve chi awˬ leuˉ k'ai leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˍ kuˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yehˇ ve hehˉ guiˇ ve maˇ k'oˆ le ngaˇ ca caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ jaw k'ai sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ loꞈ e shaˍ le, naˍ kuˇ g'uiˬ awˬ lawn kaꞈ k'e-oˬ nehˉ le. Hk'e k'o kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ le kawˇ lawˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chaw. Hk'e k'o hti caˇ hti dawˬ leh le kawˇ lawˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ puiˆ puiˆ ve mehˍ le, shaˍ puiˆ puiˆ ve. Hk'e k'o hk'a dehꞈ te meh leh caˆ ceˇ le. Awˬ lawn k'o vaꞈ shaˍ tcuhˇ awˬ hk'aw lo lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ naˉ โรคหูดับ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ piˍ-oˬ ve pawehˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ le, teˇ yehˬ le le kaꞈ shaˍ puiˉ puiˉ caˇ ve law k'o, hk'a dehꞈ te meh leh caˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve โรคหูดับ k'oˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi ve lehˬ awˬ pfuhˇ ma lehˬ vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ suh meh, naˍ paw pawehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ piˍ-oˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve aˬ miˍ lawˬ liꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˇ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ hto na nyi sheˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui aˬ miˍ lawˬ liꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ ve ceˇ. A loˬ, aˬ ma te leh k'oˆ k'o, ceˇ maˬ awˬ taˆ la ve chaw maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Taˆ la ve yaꞈ-e ve le, aˬ miˍ lawˬ liꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ-oˬ ceˇ. Teˇ nyi pun teˇ nyi kaꞈ biˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ca guiˇ toˇ ve le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ la dawˇ ve law k'o kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le, nawˬ hui aˬ miˍ lawˬ liꞈ ma kaꞈ teˇ naꞈ g'a vuiˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, loꞈ meh liꞈ ma kaꞈ teˇ naꞈ g'a vuiˬ ve mehˍ. Caꞈ poˍ liꞈ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o, caꞈ poˍ hpfuhˇ kaꞈ taˆ jaˇ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve guiˇ toˇ ve maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh, k'ai k'ai laˬ laˬ ca guiˇ toˇ e dawˇ loꞈ meh tcuhˇ aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ caꞈ poˍ teˇ hpaˍ tcuhˇ a dawˇ ve law k'o kaꞈ le, liꞈ ma cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. Te g'a ve law k'o, maˇ k'ai heˍ htaˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ liꞈ ma hk'a dehꞈ yuˬ teh a k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ-e ve htaꞈ pa taw le, gaˬ la yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ jaˇ tuˬ dawˇ law-a ve ceˇ le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haˉ kuiˬ โรงแรม teˇ hpaˍ kaꞈ le, haˉ kuiˬ โรงแรม teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ teh-a ve kaꞈ maˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ a tcuhˉ lehˬ taˆ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ law k'o, mawˇ hawˇ ve pyawˬ jaˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o hpu yehˇ, teˇ hpaˍ k'o hpu ca ve le. Hk'e k'o, mawˇ kaꞈ hawˇ sha jaˇ mehˍ le. A shu kaꞈ maˇ te caˇ le. Ca guiˇ toˇ la k'o, vuiˬ caˇ vuiˬ caˇ leh guiˇ toˇ ve naˉ. Hk'e k'o, mawˇ te hawˇ puiˉ ve chaw law k'o, hk'a caweh hpu ca g'a ve yoˬ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui กรมการขนส่งทางบก hpawˇ leh le ภาคีเครือข่าย mawꞈ htawꞈ kaˇ laiˉ บริษัท htawˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le, yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ 20 รายการ hk'e le free chehˇ nyi laˇ ve ceˇ mehˍ le, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ve naˉ. 20 รายการ hk'e chehˇ nyi laˇ ve ceˇ le, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yuˬ leh โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a ve ป้ายประชาสัมพันธ์ bvuhꞈ nehˉ-a ve cawˬ ve ceˇ le, ขับขี่ปลอดภัย k'oˆ leh le, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, liꞈ mehˆ chi hk'e bvuhꞈ nehˉ-a laˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, Honda maˇ k'oˆ, Toyota maˇ k'oˆ le, hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ gu kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ pawˇ-a ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ naˉ le, yaꞈ nyi taˍ leh 15 nyi 2 ha pa April ha pa hk'a gaˬ k'oˆ ve law le, nawˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, pawˇ taˍ ve บริษัท teˇ hpaˍ lehˬ le, Isuzu ceˇ, Toyota, Hyundai le, Honda, Suzuki, B-Quik ceˇ le, ปั๊มน้ำมันบางจาก kaꞈ le, Mitsu kaꞈ le, pawˇ-a ve maˇ law mehˍ le, ปตท. kaꞈ ceˇ le, ปั๊มเชลล์ kaꞈ ceˇ mehˍ le, Yamaha, Honda ceˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ-a ve ceˇ le, Mazda, Nissan le, Mitsu kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, MG htaˇ hk'a gaˬ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ naˉ, ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. 20 รายการ cawˬ ve ceˇ le. Chehˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ve naˉ free le. Hk'e k'o, ตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย k'oˆ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve le awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ loꞈ e leh le ca chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. 20 รายการ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ve ceˇ le. Chi lehˬ กระทรวงคมนาคม และกรมการขนส่งทางบก และ ภาคีเครือข่าย le บริษัทเอกชน และรัฐบาล ve pawˇ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ kaw lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guˇ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, mawꞈ htawˍ kaˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ 20 รายการ le free te chehˇ nyi laˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ lehˬ le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve sa taˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ประธานาธิบดี Donald Trump le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, ภาษี g'awˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ law k'o ha pa suhˉ k'awˇ nyi, awˬ ha pa April ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ taˆ k'o yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e ma k'awꞈ taˆ leh awˬ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yaw tcuh k'oˆ ve naˉ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ yaw daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ 40 เปอร์เซ็นต์ taˆ k'o yawˇ hui geh kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇ miˬ mawˇ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la kaꞈ ภาษี 40 เปอร์เซ็นต์ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve law k'o 36 เปอร์เซ็นต์ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ภาษี tawˇ pa te k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve le ข้าวหอมมะลิ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ภาษี hpfuhˇ le 36 เปอร์เซ็นต์ g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ yaˇ vuiˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ teh hawˉ gaˬ laˇ gaˬ law k'o lehˬ ภาษี kaꞈ chi hk'e ma taˆ law k'o, le caˬ hk'a ข้าวหอมมะลิ chi teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teh hawˇ a ve kaꞈ hk'aˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ chaw k'oˆ ve le, hpu kuˉ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ chaw g'aˆ u kaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Le g'aˆ u kaꞈ taˆ leh hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ kaꞈ mawˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o laiˉ mvuhˇ miˬ law k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mawˇ maˇ hawˉ loꞈ e ve naˉ maˇ shuˍ k'ai ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ภาษี g'awˆ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ mvuhˇ miˬ le mawˇ maˇ shuˍ k'ai ve le. Hk'e k'o, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˬ shaˆ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve mehˍ le. ประธานาธิบดี Donald Trump yawˇ k'oˆ ve aˬ shaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'awˆ taˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw 36 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve mawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shuˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le ภาษี g'a keu ve. Hk'e k'o ภาษี awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ ve mawˇ yuˬ loꞈ la leh hawˇ la ve teˇ hpaˍ g'awˆ taˆ laˇ k'o le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ tuˬ yoˬ le. ภาษี taˆ law k'o mawˇ kaꞈ g'a taˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu heuˆ e tuˬ le, le a shu aꞈ heuˆ la tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ mehˆ naˆ mehˆ naˆ ve aꞈ maˇ ponˬ mehˍ le. ภาษี taˆ laˇ k'o mawˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ le mehˆ naˆ mehˆ naˆ le teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ponˬ mehˍ. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ a laˇ k'o le, a loˬ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, mawˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le, saˍ leuˉ leh kaꞈ caˇ tuˬ taˆ laˇ k'o lehˬ, a loˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ heuˆ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˉ le, นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve ประธานาธิบดี htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ jeˬ hawˍ daꞈ a nyi ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ jeˬ tuˬ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ jeˬ a nyi shaˍ ceˇ le. Hk'e k'o, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le taˆ law k'o lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve hpawˇ g'a hpfuhˇ maˇ taˆ leh awˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ laˇ k'o lehˬ le, hk'a caweh heh tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ lehˬ kanˉ g'a te leh hpu ca g'a chehˇ ve chaw law k'o le, kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh hpu kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, hpu guˉ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ ceˇ le. Hpu guˉ pi pawˍ e k'o, hpu peuˬ e k'o naˉ le, hpu ca maˇ g'a laˇ k'o yehˇ tuˬ maˇ cawˬ la ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ le g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yawˇ hui leh awˬ hpa siˉ neˉ hui ve mawˇ yuˬ loꞈ e leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˆ taˆ laˇ k'o lehˬ le hk'a caweh heuˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ haˍ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 50 รัฐ gaˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le chi teˇ hkui ประธานาธิบดี te chehˇ ve Donald Trump htaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh ประท้วง chehˇ ve naˉ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ประท้วง chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ huˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ leh kanˉ te sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo nyiˇ jaˇ hehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh le 50 รัฐ ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tu la leh ประธานาธิบดี chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve le ประท้วง chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpaw na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le ภัยธรรมชาติ kaꞈ gaˬ la ve kaꞈ hehˇ jaˇ. Hk'e k'awꞈ te k'o e g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ le teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ haˍ ve, haˍ ve le haˍ ve g'awˇ ve mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ ve te leh kaꞈ le te te law k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ le chaw paˉ oˇ paˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le neˉ hui awˬ to kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi g'a k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpa siˉ g'awˆ taˆ piˇ leh maˇ dawˇ cawˇ leh laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ nawˬ hk'aˬ ma taˆ k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ oˇ hk'e ma taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ hki daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ g'a yawˇ la hehˉ le ประธานาธิบดี Donald Trump kaꞈ awˬ lawn k'o laiˉ mvuhˇmiˬ aꞈ heuˆ e ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o le hk'aˬ hk'e kaꞈ naˍ baꞈ te le hk'a dehꞈ teh leh dawˇ nyi laˇ cawˇ ve awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ sha paw sha ve chaw law k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o yawˇ hui ca g'a ve naˉ hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'awˇ ve ngaˬ hui hk'e le le teˇ nyi pun teˇ nyi g'a ca caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o lehˬ le naˬ buˬ hk'oˆ niˇ shaˍ k'ai ve yoˬ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ jeˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ a laˇ k'o le maˇ hk'eun daꞈ-o ve naˉ, g'a ve hpawˇ i leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ laˇ k'o maˇ hk'eun daꞈ-o ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chaw le hk'aw loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ. Maˇ te leh k'oˆ k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o e mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le yaˇ nehˬ law k'o e taˍ haˉ teˇ bawˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'aw loꞈ la ve yuˬ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o le k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ k'oˆ ve le yawˇ hui a ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ taˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ k'oˆ ve le. Yawˇ hui kaꞈ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ k'oꞈ e leh maꞈ le maꞈ maˇ te gaˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve ma mvuhˇmiˬ chaw chehˇ a ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ a cuˉ yaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ bawˆ ve chi hk'e ve a yawˇ hui kaꞈ k'oꞈ e leh le maˇ te gaˇ k'oˆ ve naˉ le. Yawˇ hui kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ le yehˬ k'a cawˬ a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ teˇ law tawˆ la ve le nuˇ awˬ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ ceˇ, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ le cawˬ ve shaˍ te k'o shaˍ i ve k'oˆ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ ve naˉ chi teˇ hkui le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh chi teˇ hkui le รัฐบาลเกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Viˉ ehˉ miˬguiˬ teˇ piˆ teh leh le viˉ ehˉ teˇ viˉ k'awꞈ hpawꞈ leh maˇ mvuhˇmiˬ chaw le hpaw loꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ viˉ taˍ piˇ a k'oˆ ve ceˇ. Viˉ taˍ piˇ a k'oˆ ve ceˇ teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ le awˬ te teˇ kaꞈ pehˍ leh awˬ viˉ ehˉ teˇ viˉ awˬ suhˉ taˍ piˇ a k'oˆ ve ceˇ. เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le maˇ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ hpaw ve chaw teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpaw chehˇ la tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ i k'ai ve ceˇ le, yaˇ ehˉ maˇ paw ve le, a lo ca dawˇ maˇ tawˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ paw laˇ k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le chaw g'aˇ hteꞈ i k'ai laˇ k'o le dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu a ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ viˉ ehˉ teˇ viˉ hpaw piˇ leh le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh hpaw la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, chehˇ kuiˬ awˬ ti viˉ teˇ viˉ le taˍ kawꞈ piˇ a k'oˆ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ mawˬ ve law k'o kaꞈ, Singapore mvuhˇmiˬ kaꞈ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve chaw teˇ hpaˍ nuˇ hpawˇ hpaw loꞈ e leh สัญชาติ le, maˇ mvuhˇmiˬ ve maˇ heuˆ leh Singapore mvuhˇmiˬ ve สัญชาติ lawˬ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, maˇ mvuhˇmiˬ ve baˆ kaꞈ baˬ leh le Singapore mvuhˇmiˬ ve chaw te k'ai ve kaꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpaw na ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laiˉ hkawˇ laiˉ law g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a lo yaꞈ puiˉ haˉ chi kaꞈ sa taˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai la naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve yehˬ lonˉ 30 htehꞈ ve mvuhˇmiˬ ve hpu chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ le สตง. k'oˆ ve yehˬ saˉ naˆ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve paˆ ce la ve chi kaꞈ a lo chaw suh ve kaꞈ maˇ awˬ mehˍ le mehˉ a ve g'aˇ hteꞈ ca hpfuhˆ chehˇ ve kaꞈ le awˬ te te mawˬ paˍ k'o mawˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o suh ve kaꞈ hk'e te hpfuhˆ mawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo shu taˍ le shu taˍ chi maˇ taˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gaˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e na le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ te chehˇ ve kaꞈ htuˇ saˍ mehˇ maˇ k'oˆ le, shu taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ cawˇ law le. A ma te le k'oˆ k'o, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ miˬ hiˆ ve chi kaꞈ saˍ te k'o saˍ, maˇ maw maˇ maw law k'o miˬ hiˆ kaꞈ miˬ hiˆ hk'ai jaˇ le, hehˇ kaꞈ hehˇ jaˇ, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ chiˇ mvuh mvuh laiˉ htehꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ le, nuˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le, nuˇ awˬ g'aˆ tcuh hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le, g'aˆ tcuh hk'aˆ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o nuˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ, 6 naˍ riˍ htaˇ hpaw pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve le, na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaꞈ k'awꞈ kaˉ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ nuˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ ไลฟ์สด te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Internet daꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ internet maˇ daꞈ law k'o video htawnˍ leh keu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ 1600 g'a hpaˆ le, YouTube paˇ awˬ 867 g'a hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Messenger hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ เบอร์โทรศัพท์ co na awˬ bon nehˉ a ve hk'aˇ suh te laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, hk'aw miˇ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Hk'awꞈ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ k'ai le. Hk'awꞈ hk'aw tcuhˉ g'uiˇ hehˆ dawˬ a k'o naˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o tawˇ yaw a k'o chaw tcuhˉ g'uiˇ maˇ cawˬ hk'e le te tcuhˍ gaˇ ve hk'e le teˇ te laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le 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 bon lawˬ daꞈ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.